Nama-nama makanan khas Sunda. Cireng. Aci digoreng. Tuh. Cimo. Aci. Cimo. 3, 2, 1. Salah. Cimo. Aci digemol. Tuh. Cilor. Aci telur. Tuh. Batagor. Bata. Batagor. Bata. 3, 2, 1. Batagor. Bakso tahu goreng. Tuh. Cilung. Aci digulung. Tuh. Colenak. Kau enak. 3, 2, 1. Colenak. Nggak tahu. Salah. Colenak. Cocok enak. Tuh. Comro. Comro. Combro. 3, 2, 1. Comro. Aci diemro. Naon aci di umroh. Comro. Ancam di jarak. Betul. Perkedel. Persatuan. Satuan naon? Kentang dan telur. Tuh. Basreng. Basreng. 3, 2, 1. Tak apa basreng acan. Basreng. 3, 2, 1. Apa basreng? Astagfirullah. Basreng. 3, 2, 1. Tak apa basreng. Bakso goreng. Tuh. Ini goreng. Cilok. Aci dicok. Betul. Cimin. Aci dicimit. Naon aci dicimin? Aci dicimin naon? Halo. Cimin. Naonnya? Aci naonnya? Naon? 3, 2, 1. Ayo. Cimin. Aci diem. Terus we. Salah. Cimin. Aci rasamin. Salah. Cimin. Aci pakai cimin. Salah. Ganti. Cipuk. Cipu. Cipuk. Cireng. Cireng. Cipuk lain cireng. Kerupuk. Salah. Kerupuk kungkul. Cipuk. Aci kerupuk. Tuh. Sukro. Sukro. Kacang di jero. Menjadi kacang. Sukna naon? 3, 2, 1. Sukro. Sok di jero. Tuh.